Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ». Хӕххон хъӕуты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ сӕм фӕстӕмӕ цӕрджыты раздахын. Уыцы хӕс йӕ размӕ сӕвӕрдта нӕ республикӕйы разамынд. Царды бӕркад хъӕуӕй кӕй цӕуы, уый хицауад ӕмбары ӕмӕ кусы паддзахадон программӕтыл. Ууыл ныхас цыди Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы ныстуаны парламентмӕ дӕр. Уӕлдай ӕргом Битарты Вячеслав аздӕхта хӕххон хъӕуты уавӕрмӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, районты амалхъомдзинады рӕзтӕн ацы аз дихгонд ӕрцӕудзӕн иу миллиард сомӕй фылдӕр. Дарддӕр арӕзт цӕудзысты фӕндӕгтӕ, гом кӕндзысты фосдарӕн фермӕтӕ, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕн халсарты ӕмӕ дыргъты куыст чи кӕндзӕн, уыдоны нымӕц дӕр. Хохы цӕрджытӕм цы ивддзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ цӕттӕ цӕмӕ сты, ууыл та аныхас кӕндзыстӕм не студийы уазджытимӕ. Сӕрмагондӕй не ргом аздахдзыстӕм Уӕллаг комы хъӕумӕ, фӕлӕ уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Ныр та уал не мныхасгӕнджытӕ сты Ӕрӕфы районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Хидирты Батрадз ӕмӕ Уӕллаг Фыййагдоны администрацийы сӕргълӕууӕг Гуыриаты Валерий. Уӕ изӕр хорз! Бузныг, кӕй сӕмбӕлдыстут не студийы, уый тыххӕй. Дзурӕм уӕдӕ уал фыццаг аныхас кӕндзыстӕм Битарты Вячеславы ныстуаны тыххӕй. Зӕгъут-ма, хӕххон хъӕуты тыххӕй цы раныхас кодта, уыдонӕй уӕм ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр цы фӕкасти? Батрадз. Уезӕртӕ хуарз, Хуцауи саразӕт ачи ардӕмӕн ке фӕдздзурдтайтӕ, уомӕй. Фиццагидӕр мӕ чи зӕгъун фӕндуй, нӕ сӕргълӕууӕги, республики сӕргълӕууӕги туххӕй мин райарфӕ кӕнун фӕндуй хуӕнхаг районтӕмӕ, удта гъӕутӕмӕ уӕлдай каст ке кӕнуй, уомӕ. Ирӕфи райони гъӕути хъӕбӕр берӕ фарстатӕ ес кӕнун ке гъӕуй, уони. Берӕ фарстатӕ си ку на адтайдӕ, берӕ адӕн уоми нӕ рацудайуонцӕ уордӕмӕ, ма нуртӕккӕ берӕ гъӕутӕ исуӕгъдӕ Ма цӕмӕй уони уавӕртӕ фӕррӕвдзӕдӕр уонцӕ, уомӕй фиццагидӕр мах райони нӕ глава ке дзурдта, е фиццагидӕр фӕндаг ӕй. Уой туххӕн ӕма Дигоргоми фӕндаг нӕма ес. Ма фӕндаг ку нӕ уа, над ку нӕ уа, удта цард дӕр нӕййес. Ма фиццагидӕр еубол дзурдта ӕма мӕнӕ дзурди медӕги дӕр адтӕй Иравски райони фӕззиндзӕй Дигоргоми над. Ма е, конечно, фӕццудӕй уой туххӕн ӕма е фиццагидӕр адӕн си ка цӕруй, уонӕн сӕ цард фӕррӕвдзӕдӕр уодзӕнӕй. Дуккагидӕр ба косӕг адӕн си ка ес, уоми туристический объекттӕ ке хонунцӕ, уони уавӕртӕ дӕр фӕррӕвдзӕдӕр уодзӕнцӕ ма имӕ адӕм фулдӕр цӕудзӕнцӕ. Цы фӕндаджы кой кӕныс, уый кӕд нӕ рӕдин, уӕд уый Цыкола, Мацутӕ, Комарт, уыцы фӕндаджы кой кӕныс, ӕви ма дзы ӕндӕр фӕндӕгтӕ? На, ечи фӕндаг. Уыцы фӕндаг. Дӕумӕ та уӕд, Валерий, цы фӕкаст ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр? Ермана фыййагдонмӕ раздахӕн кӕй ис ӕргом уыцы хъуыддӕгтӕй? Ну, иу хъуыддаг дӕр йӕхи гъдауӕй нӕ рӕзы, уый бӕлвырд у. Мӕнӕ ермӕ дӕр конд цы рцыди, уый дӕр у стыр хорздзинад. Комы цӕрджытӕ бузныг сты район республикӕйы хицауадӕй. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ Битарты Вячеслав бацархайдта, цӕмӕй ӕрдзон газ фӕзына фыццаджыдӕр. Уыцы стыр проблемӕ арӕзт ӕрцыди. Ӕмӕ ма уый руаджы ӕртӕккӕ мазут нал судзӕм, нӕ котельни ӕмӕ ӕрдз нал сафӕм, фӕлӕ сыгъдӕгӕй хъарм дӕттӕм адӕмы цӕрӕнуӕттӕм. Уый стыр хорздзинад ӕрцыди. Уымӕй дарддӕр мӕнӕ хвостохранилище кӕй хонӕм, уый дӕр тынг ӕвзӕр уавӕрмӕ рцыди, ӕдзӕллагмӕ рцыди ӕмӕ экологи хӕлдта уымӕй ӕрдз. Уым дӕр та бацархайдта ӕмӕ ӕртӕккӕ бӕлвырд куыст ӕрцыди, бӕлвырд фӕвӕййынц мӕнӕ йе ркуыст. Стыр туннель сарӕзтой, ӕртӕ слой сӕвӕрдтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ почва. То есть хъахъхъӕд ӕрцыди ӕрдз. Ма афтӕ зӕгъыс, куыстытӕ фӕвӕййынц, ома зӕрдӕдарӕнимӕ ацы аз фӕуыдзысты? Ацы аз фӕуыдзысты, мӕнӕ йӕ ацы цыбыр рӕстӕгмӕ уыцы куысттӕ фӕуыдзысты. Стыр бирӕ куыст ӕрцыди, дзургӕ дӕр нӕу. Кӕд дзы тыхстдзинӕдтӕ уыди, Хохы дзуар хъӕумӕ фӕндаг кӕд ӕхгӕдтой кӕцыдӕр рӕстӕг, уӕддӕр ахсджиагдӕр у ӕмӕ кӕронмӕ фӕуай. Стӕй уӕд нӕ фӕндӕгтӕм дӕр базилдзыстӕм, Дзуарыхъӕуы цӕрджытӕм дӕр. Уыцы курдиатимӕ ацы рӕстӕг бафӕразӕнт. Нӕ ныууадзыстӕм мах нӕ фӕндаг хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Дарддӕр ныхас цыди мӕнӕ малый бизнес. Уым дӕр куы нӕ ӕркӕсӕм лӕмбынӕг ӕмӕ цыдӕртӕ сплан кодтам, цыдӕртӕ снысан кодтам, цӕмӕй дзы форелевый хозяйство дӕр фӕзына. Цӕмӕй дзы придорожный сервис кӕй хонӕм, уый дӕр фӕзына. Бӕлвырд условитӕ куыд уа, мӕнӕ туристтӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ Куырттат коммӕ бирӕ адӕм цӕуынц, алы бӕстӕтӕй дӕр цӕуынц. Ӕмӕ нӕм арӕзтӕдтӕ дӕр хорз цӕуы. Ӕртӕккӕ нӕм стыр уӕртӕ Алина Солнце кӕй хонӕм, уыцы галуан арӕзт ӕрцыди, уырдӕм бирӕ адӕм цӕуы. Уӕдӕ нӕм Роза Ветров арӕзт ӕрцыди, уырдӕм дӕр тӕккӕ бирӕ адӕм цӕуы. Уӕдӕ дӕлӕ СТК 59 диссаджы хорз плӕнттӕ скодтой. Валерий Омайыр раст бамбӕрстон, ӕмӕ ныстуанӕй ӕппӕты тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ йӕ айстай амалхъомдзинад райрӕзын кӕнынӕн фылдӕр фадӕттӕ кӕй фӕзындзӕн йӕ уый тыххӕй. Фылдӕр. Ӕртӕккӕ нӕм ӕгуыст адӕм ис уӕддӕр рудник сӕхгӕдтой, уыцы куыстуат нал и. Ӕмӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ иууылдӕр мӕнӕ гостиницӕты ӕмӕ ресторанты кусдзысты, уымӕн уӕвӕн дӕр нӕй. Фӕлӕ дзы кӕцыдӕр адӕмтӕ кусынц, фӕзынди сын цыдӕр бынӕттӕ, гыццыл бынӕттӕ, фӕлӕ уӕддӕр нӕ ныфс дарӕм, цӕмӕй хӕхбӕсты уӕддӕр ӕнӕ фос даргӕ дӕр нӕй. Ӕмӕ уыцырдӕм бирӕ адӕм сӕ хъус нал дарынц. Раздӕр цас дардтам фос, уыйбӕрц дзы нал и. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕм хъуамӕ не ргом раздахӕм. Батрадз, тӕккӕ сӕрмагондӕй Ӕрӕфы районы хӕххон хъӕутыл дзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр, фӕлӕ дӕ ӕнӕфӕрсгӕ нӕ фӕуыдзӕн ныртӕккӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, цалдӕр азимӕ абаргӕйӕ, ныртӕккӕ хӕххон хъӕуты фосдарджыты нымӕц фӕфылдӕр и, адӕм се ргом здахынц ӕви куыд уыди, афтӕ нырма уыцы хабар ӕнӕзмӕлгӕйӕ лӕууы. Нуртӕккӕ минкъий фӕффулдӕр ӕнцӕ, фал куд фӕндуй, уотӕ берӕ нӕма нцӕ. Министерство сельского хозяйства уоми ес берӕ программитӕ. Ма программитӕ нур мӕнӕ адӕни хӕццӕ дӕр дзорӕн, сӕ хӕццӕ косӕн, цӕмӕй си фулдӕр ечи программити косонцӕ, уомӕ гӕсгӕ. Ну, куйра фарӕ мӕй ачи анзи хӕццӕ ку рабарӕн, уӕд фарӕ вообще райони адтӕй дууӕ аст минемӕ хӕстӕгутӕ фуста. Нур фӕффулдӕр ӕнцӕ еу инсӕй проценти сӕбӕл бафтудӕй, ма фуста фулдӕргӕнгӕ цӕунцӕ. Уый уымӕ ӕрмӕст хохы нӕ, фӕлӕ нӕу быдыры хъӕуты дӕр. Уый быдыры хъӕуы дӕр. Айдагъ хонхи цӕйбӕрцӕ нцӕ, уой точно бӕрӕг мӕ бон зӕгъун нӕ нуртӕккӕ, фал уоми дӕр минкъий фулдӕргӕнгӕ цӕунцӕ. Фал се, куд зӕгъон, уавӕртӕ уӕддӕр адӕни цӕруни уавӕртӕ зиндӕр ӕнцӕ. Ма ечи уавӕртӕ цалдӕнмӕ нӕ фӕррӕвдзӕдӕр уа, уӕдмӕ ӕригон фӕсевӕд ка етӕ уоми не зайунцӕ, цардотӕй ма хуӕздӕр бунӕттӕмӕ цӕунцӕ. Мӕнӕ баба нур ку дзорӕн, уӕд уӕддӕр над гъӕуй, уой туххӕн ӕма фӕндаг ку уа, уӕд скъолатӕ дӕр хуӕздӕр косунцӕ, уӕд иннӕ гъуддӕгтӕ кай, мӕнӕ социалон гъуддӕгтӕ ке фӕххонун, е дӕр хуӕздӕр косунцӕ. Мӕнӕ ма нуртӕккӕ зӕгъунмӕ фӕндуй, газбӕл дӕр хъӕбӕр косунцӕ, Газпром дӕр, фал нӕхе республики хецауадӕ дӕр. Мӕнӕ бабӕй нӕ Битарови туххӕй зӕгъун гъӕуй уоми дӕр, уой туххӕн ӕма ибӕл алли совещаний дӕр дзоруй, цӕмӕй хонхмӕ мах районмӕ дӕр газ иссӕуа, уой. Ма уже рӕвдзӕй мӕнӕ гъӕуама фарӕ фӕцайдӕ, фал си еу чидӕр гъуддӕгтӕ нӕ бакъулумпи кодтонцӕ, ма ечи гъуддӕгтӕ мӕнӕ нур фӕррастунцӕ, ма син гъӕуама Джинагъай уӕнгӕ бал газ иссаудта, идарддӕр иннӕ гъӕутӕмӕ дӕр цӕудзӕнӕй. Ма ечи гъуддӕгтӕ ку фӕррӕвдзӕдӕр унцӕ, удта ӕригон фӕсевӕд уӕддӕр уоми изайгӕ цӕунцӕ, ма удта си косунцӕ, ма ну, фулдӕр ӕнцондӕр уавӕртӕ син уодзӕнӕнцӕ, ма уомӕ гӕсгӕ ӕндӕр ба нуртӕккӕ ӕригон фӕсевӕд ку нӕ уа уоми, ма уонӕн багъӕуй скъолатӕ, уонӕн багъӕуй все-таки нӕдтӕ, фӕндӕгтӕ, сӕ царди уоми къервӕдзӕдӕр ку нӕ уа, алкедӕр фӕндуй рӕсугъддӕр цӕрунмӕ, ма будурти гъӕутӕмӕ дӕр цӕунцӕ, удта ӕндӕр регионтӕмӕ дӕр цӕунцӕ, ма фиццагидӕр бал сӕ нуртӕккӕ ка уони уоми бауорамун гъӕуй, дуккагидӕр ба ка рацудӕй уже уордӕги, етӕ фӕстӕмӕ куд ӕздӕхунцӕ, уобӕл нӕ байархайун фӕндуй. Бафӕрсынмӕ фӕнды, куыд уӕм кӕсы Батрадзмӕ, Валерий? Фыййагдоны уым инфраструктурӕ бирӕ хуыздӕр у, дзырдӕн зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы хохы хъӕутӕй. Цавӕрдӕр ивдзинӕдтӕ дзы куы рцӕуа, сымах ацӕуиккат Ӕрӕфы районы хӕххон хъӕуты цӕрынмӕ? Зӕгъӕм, Батрадз, дӕу бафӕндид ацӕуын уырдӕм цӕрынмӕ? Цӕмӕн нӕ Пенсийы рацыдтӕ, дӕ куыст фӕци, ацӕуис уырдӕм цӕуынмӕ? Цӕмӕн нӕ бафӕнддзӕй, уой туххӕй зӕнхитӕ ка есуй, цӕмӕй се хӕдзӕрттӕ скӕнонцӕ, пенсимӕ ка рацӕуй, уӕхӕнттӕ нӕмӕ берӕ ес, уӕхӕнттӕ нӕмӕ алли бон дӕр цӕунцӕ, ма си уӕхӕн адӕн уодзӕнӕй нур дӕр фулдӕрӕй-фулдӕр кӕнунцӕ. Фал мах фиццагидӕр фӕндуй уоми гъӕути ка цӕруй, нуртӕккӕ си ка байзадӕй цӕргӕ, удта си косун ке фӕндуй, етӕ куд изайунцӕ, ма куд цӕунцӕ, ӕндӕр ба си цӕрунмӕ ба Мӕнӕ дачитӕ ке фӕххонунцӕ уолӕфӕн бунӕттӕмӕ ка, уордӕмӕ ба нур дӕр цӕунцӕ, хӕдзӕрттӕ дӕр си кӕнунцӕ, та сӕ аразгӕ дӕр кӕнунцӕ. Мӕнӕ Фиагдони куд ӕй, уотӕ Фиагдон горӕтмӕ хӕстӕгдӕр ӕма ӕнцондӕрӕй цӕуӕн кӕнуни. Фал алли алли гъӕуӕн дӕр алли коми дӕр фӕйнӕхузи. Кедӕр зӕрдӕмӕ ечи ком цӕуй, кедӕр зӕрдӕмӕ, кӕдӕр уочи комӕй рацӕугӕй ма имӕ уӕддӕр цӕудзӕнцӕ, удта нуртӕккӕ дӕр фулдӕргӕнгӕ цӕунцӕ. Мӕнӕ ма кӕдӕй фегъустонцӕ, што фӕндаг дӕр искӕндзӕнцӕ, уӕд ардӕмӕ даже нур дӕр фӕззиндтӕй адӕм фулдӕр цӕунцӕ ке фӕндуй. Фендзыстӕм, тӕккӕ ма бӕстондӕр дзурдзыстӕм Ӕрӕфы районы хӕххон хъӕуты тыххӕй, фӕлӕ Валерий ӕрдӕбон скодтам экологийы тыххӕй, нӕ? Промышленнон хауӕццӕгтӕ ӕфснайынц, Уыналы дӕр, Фыййагдоны дӕр. Фӕлӕ хӕрзӕрӕджы нӕ цӕст фӕхӕцыди интернеты иу видеоӕрмӕгыл хауы Фыййагдонмӕ. Ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕфенгӕ нӕ фӕуыдаис, тӕккӕ ракурдзӕн режиссертӕй, цӕмӕй нын ӕй ракӕной нӕ экрантӕм, ӕмӕ йыл уый фӕстӕ ӕрныхас кӕндзыстӕм. Равӕрдта йӕ интернеты пайдагӕнӕг социалон хызты ахӕлиуи, табуафси бакӕсӕм уалӕм. Это село Фиагдон, Татинское ущелье. Жемчужина Северной Осетии. Может, сейчас здесь не так красиво, но летом здесь бывает просто очень и очень красиво. Это очень красивое райское место. И вот полюбуйтесь, пожалуйста, что здесь происходит. Не первый год. Жаль, я не могу передать запах, который издает вот эта вот зловонная река. И сколько уже было жалоб, сколько, сколько раз уже обращались в местную администрацию и кормят только завтраками. Обратите внимание. И вот обратите внимание, дорогие друзья, куда впадает эта канализация, образуя вот такое вот озеро. Зловонное, просто вот дико зловонное озеро. Вот полюбуйтесь. Посмотрите, куда впадает эта грязь. Обратите внимание, некогда чистейшая вода река Фиагдон. Сейчас она такой уже не является. Ахӕм видеоӕрмӕг цы зӕгъдзынӕ, цавӕр хъуыдыты дӕм ӕй фӕстӕ? Зӕгъдзынӕн, ацы хъуыддаг абоны хъуыддаг нӕу. 20 азӕй фылдӕр очистной сооруженитӕ кӕй хонӕм, сыгъдӕггӕнӕн системӕ, уый поселокы нал и уал азы. Ӕппындӕр цыма никуы уыди, афтӕ фӕд дӕр дзы нал и. Мӕ цыдӕриддӕр мӕнӕ корпустӕй ӕвзӕрдӕттӕ цӕуынц, уыдон цӕуынц иу хӕтӕл, иу системӕ у. Скъола у, больница у, детский санаторий у, застава у, хӕдзӕрттӕ, цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Цыдӕриддӕр ӕвзӕрдон цӕуы, уыдон цӕуынц уӕртӕ куыд федтам, афтӕ. Уый у стыр проблемӕ. Ӕрдӕбонӕй раздӕр загътон, бирӕ проблемӕтӕй фервӕзтыстӕм, ӕмӕ экологи уыйбӕрц нал хъыгдардыстӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ ай баззади ӕппӕтӕй дынджырдӕр проблемӕ, кӕцыйӕ искуыдтӕ ирвӕзын хъӕуы. Ӕмӕ йӕ алыг хъӕуы проект. Проектӕн хъӕуы стыр ӕхцатӕ, кӕцытӕ районы дӕр не сты, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, абоны бон республикӕйы дӕр не сты афтид проектӕн. Цӕмӕй проект скӕнӕм, уый тыххӕй уыйбӕрц ӕхца хъӕуы, ӕмӕ уӕд архайын хъӕудзӕни, цӕмӕй федералон программӕмӕ бахауӕм. Йӕ очистной сооруженитӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бирӕ хъӕуты нӕй, мӕ мӕн се ппӕтимӕ ницы хъуыддаг. Ӕз тыхсын зӕрдӕйӕ, цӕмӕй фервӕзӕм уыцы ӕвзӕр хабарӕй. Фӕлӕ абон нырма ницы просвети. Проект уал цӕмӕй скӕнӕм, уый дӕр нымай. Афтӕ у уавӕр, ӕргомӕй зӕгъын. Ӕрмӕстдӕр мӕ ӕфхӕрд ййафын. Тӕккӕ абон дӕр суд цыди. Мӕнӕ уӕм цӕуыннӕй уыцы очистной сооружений зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕн прокуратурӕ радтой судмӕ. Мӕ уый абоны бон нӕу. Регулярно мӕ штраф кӕнынц, ӕфхӕрынц, кӕм мӕ зарплатӕ ӕмбис бауромынц, кӕм куыд, афтӕ. Мӕнӕ буквально знон дӕр 10 000 бафстон. Ӕмӕ уыдӕттӕй куы рӕзид хъуыддаг, уӕд ын фӕраз. Фӕлӕ уыдӕттӕй нӕ рӕзы. Ам ӕндӕр стыр фӕрӕзтӕ хъӕуы. Ӕмӕ бӕргӕ куы ркӕсиккам иууылдӕр иумӕ, Куырттат комимӕ баст бирӕ адӕм и. Кӕмӕн дзы хӕдзар и, кӕмӕн дзы зӕхх и, кӕмӕн квартирӕ. Иууылдӕр иумӕ ацы хъуыддагмӕ куы ркӕсиккам, бӕргӕ, ӕмӕ куы бацархаиккам, марафон куы скӕниккам ӕмӕ куы сӕмбырд кӕниккам хотя бы проекты фаг. Уӕд дарддӕр архайдта. Проект цас кӕны? Цалдӕр миллионы кӕны уӕддӕр, ӕппынкъаддӕр. Но уый ацы фарстайы тыххӕй зонынц районы дӕр, республикӕйы дӕр? Алчидӕр ӕй зоны, проблемӕ у, фӕлӕ нӕ ныфс абон цӕуылдӕр уый нӕма и. Бӕлвырд цы зӕгъон, уый нӕ зонын ӕрмӕстдӕр. Уымӕй дарддӕр нӕм уыди мусоросвал кӕни санкционировани кӕй хонынц, ахӕм дӕр нӕм уыди бирӕ азты. Уымӕй фервӕзтыстӕм тыхамӕлттӕй. Абон алы бон дӕр мах ласӕм мусор комӕй. Сыгъдӕгдзинадыл архайӕм. Мӕнӕ кӕд иу гыццыл иу ран хуыздӕр фӕзӕгъынц, уӕд ныхмӕ ӕвӕрдтой, конечно, нӕ тӕккӕ ӕвзӕрдӕр хъуыддаг нын равдыстой. Цард афтӕ у. Хорз ӕмӕ ӕвзӕр ӕмдзу кӕнынц. Валерий, бузныг дӕ ӕргомдзинады тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон мах ныхас кӕнӕм хӕххон хъӕуты тыххӕй, тӕккӕ бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм Уӕллаг комы хъӕутыл. Гуыриаты Валерийӕн Уӕллаг Фыййагдоны администрацийы сӕргълӕууӕгӕн зӕгъӕм хӕрзизӕр. Дарддӕр фембӕлдзыстӕм не студийы Хидирты Батрадзимӕ ныхас кӕндзыстӕм дарддӕр, стӕй ма нӕм ӕрбафтдзӕн ноджыдӕр иу уазӕг. Фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм мах нӕ программӕ Комӕй коммӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ мах сӕрмагондӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм Уӕллаг комы хъӕутыл. Йӕ ӕртӕ хъӕуы сты ӕппӕтӕй уӕлиаудӕр бынаты – Дымтӕ, Къӕмынтӕ ӕмӕ Гӕлиат. Дзӕнӕты бынӕттӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис ӕрдзы нывтӕй. Фӕлӕ дзы царды нывтӕ та цы хуызӕн сты? Уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм ацы сахаты дӕргъы. 2008 азы ма нӕ программӕ Комӕй-коммӕ-йы дзырдтам ацы хъӕуты тыххӕй. Цы дзы аивта, уӕдӕй абонмӕ ууыл дзурдзыстӕм не студийы уазджытимӕ, Ӕрӕфы районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Хидирты Батрадзимӕ ӕмӕ Гӕлиаты администрацийы сӕргълӕууӕг Цопанты Люсяимӕ. Люся, дӕ изӕр хорз! Бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтай уый тыххӕй. Ӕрдӕбон Батрадзимӕ дӕр аныхас кодтам ӕмӕ дзырдтам нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныстуаны тыххӕй. Хӕххон хъӕутӕм йе ргом здахы, уӕвгӕ канд хӕххон хъӕутӕм нӕ, фӕлӕ ӕппӕт хъӕутӕм дӕр. Зӕгъ-ма, уыцы ныстуаны йӕ раныхасы парламентмӕ дӕумӕ ӕппӕты вазыгджындӕр цы фӕкасти, хӕххон хъӕутыл куы дзырдтай, уӕд? Хӕххон хъӕуты ӕнцон цӕрӕн нӕу, уый алчидӕр зоны. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр хӕххон хъӕуӕй у ӕмӕ йӕ зоны, куыд зын цӕрӕн у, уый. Мӕнӕ мӕ хъус дары. Махырдӕм цы сфӕнд кодтой фӕндаг скӕнынмӕ, уый ӕппӕт адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр хорз бацыди. Стӕй газ ӕрбауадздзысты, уый дӕр у тынг хорз нысан. Уӕвгӕ ды дӕр радзырдтай, Батрадз радзырдта, уый ома цӕрут ӕмӕ тыхсут иу хъуыдытӕй, иу риссаг фарстатӕй. Цалынмӕ, цӕмӕй нӕ ныхасмӕ бӕлвырддӕр рахизӕм, уый тыххӕй ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм видеоӕрмӕгмӕ, уый уыдзӕни дымтӕй. Ӕмӕ уый бындурыл уый фӕстӕ ныхас кӕндзыстӕм дарддӕр. Табуафси кӕсӕм экранмӕ. Дымты цӕрӕг Байсогъуырты Алан йӕ райгуырӕн хъӕу бирӕ уарзы. Цӕрӕнбынат цы низтӕй хъӕрзы, уый хорз зоны. Дымты кӕд раздӕр цард дыууын мыггагӕй фылдӕр, уӕд ма дзы абон нымадӕй цӕры цалдӕр хӕдзары. Хъӕуы астӕу рагӕй дӕр Ныхасы фӕз уыди. Базилын ӕм хъуыди ӕмӕ уыцы хъӕппӕрис йӕхимӕ райста хъӕуыхицау. Фӕлӕ куыстытӕ хъӕуккӕгты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты. Ай цӕйхуызон у, цавӕр ныхас у, сӕ йӕ цӕмӕ хъуыдих кӕнын. Дӕлӕ хидтӕ фӕдыл нӕй, доныл. Адӕм сӕрдыгон куыд бахизой, бӕрӕг нӕй. Уый та ацы хабӕрттӕ кӕны. Фӕрӕзтӕ, фӕрӕзтӕ кӕцӕй райста? Фыццаг адӕмы ӕмбырд кодта. Иу фондз ӕмӕ цыппарссӕдз мины. Мӕ адӕм хъуыды кодтой афтӕ, ай конд ӕрцыди адӕмы фӕрӕзтӕй. Стӕй депутат нӕм и, иунӕг кӕцы змӕлы Магкаты Ибрагим, мӕ уый базыдта. 205 мӕ 24 сомы ма ноджы аивгъуыдтой ардӕм. Мӕ фӕрсгӕйӕ нӕ дзуры, кӕдӕм аивгъуыдтой, куыд аивгъуыдтой. Аланӕн ӕрӕджы басыгъд йӕ хӕдзар. Цӕй аххосӕй ӕрцыди фыдбылыз, уый не сбӕрӕг. Арты цӕхӕрыл бафтыди ӕхсӕвы ӕмӕ суанг бонмӕ фӕсыгъд. Гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ раздӕр ахуыссын кӕнын уыдаид, фӕлӕ хӕдзӕртты дон нӕ кӕлы. Хӕссынц ӕй доны былӕй, фӕлӕ дзы цалдӕр адӕймаджы ведрагай цас схӕсдзысты? Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй электрон тыхы хъару дӕр тынг лӕмӕгъ у. Уый аххосӕй хӕдзары техникӕйӕ бирӕ цыдӕртӕ басудзы. Дон уже мах ӕртӕмӕ хӕссӕм уӕртӕ цӕугӕдонӕй. Фӕлӕ йӕ рӕстӕджы скодтам нӕхӕдӕг нӕхи хъарутӕй. Уӕд ма уыди Иры хӕхтӕ программӕ, мӕ нын ӕвӕрдтой труба пластиковый, мӕ скодтам. Фӕлӕ ныр та комкоммӕ радтой ӕхца миллионӕй фылдӕр. Мӕ къагъд ӕрцыди, сагъд ӕрцыди, мӕ улӕ хабар фӕци. Хъӕуккӕгтӕ фосы куыст кӕнынц, уымӕй дарынц сӕ бинонты. Ӕрыгӕттӕ кӕд быдырмӕ фӕлыгъдысты, уӕддӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕ хистӕртӕм суайынц. Афтӕ Байсогъуырты Арсены фырттӕ дӕр сӕхи хӕдзары куыстытӕ иуварс нӕ кӕнынц. Дӕу дӕхи цы тыхсын фӕкӕн, тынгдӕр цӕуыл стыхсыс? Цӕуыл тыхсын? Мӕнӕ хосы куыстыл ӕндӕр цӕуыл. Угӕрдӕнтӕ уын ис? Ӕмӕ уӕм ӕлхӕнджытӕ ӕрбацӕуынц ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уӕдӕ заготовитель ӕрбацӕуынц. Хъӕуккӕгтӕ фылдӕр ацӕргӕ адӕм сты. Сӕ цот сӕ горӕтмӕ сайынц, фӕлӕ сӕ хъӕуӕй фӕлидзын нӕ фӕнды. Ким ӕмӕ Таирӕ дарынц фос. Кусынц сӕ цӕхӕрадоны. Цы тыллӕг дзы сисынц, уымӕй цӕрынц. Дукани хъӕуы нӕй ӕмӕ сӕ сыхӕгтӕй машинӕ кӕмӕ ис, уыдонӕн аргъ балӕгъстӕ кӕнынц хъӕугӕ продукттӕ ӕрбаласынӕй. Бузныг зӕгъӕм мах почтальонӕй почтӕнӕн чи ласы, хёсы кусджытӕн заказ раттӕн хеуалдзулы мын ӕрбаласы уалдзулы мӕ ӕрбаласынц. Уый бӕргӕ зӕрды фӕндон нӕу, фӕлӕ уый дӕр мах нӕхицӕн ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕн. Аст боны цы дзулы рацӕуа, уый бӕгуыдӕр ныххус уыдзӕн. Хъӕуы хицауӕн дӕр загъд уыди, уӕлӕмӕ сход уыди, уӕддӕр загътон, абон дӕр ма афтӕмӕй цӕуы. Ӕнӕдон уавӕр тыхсын кӕны Хъыбызты бинонты дӕр. Ӕмӕ ма кӕд ӕрыгӕттӕн ӕнцондӕр у донмӕ ныууайын, уӕд зӕрӕдтӕ ведратимӕ дыууӕрдӕм кӕнынӕй уайтагъддӕр афӕллайынц. Уымӕй уӕлдай ма куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъӕуы хицау йӕ бынаты арӕх нӕ вӕййы, ӕмӕ сӕм исты фарста куы фӕзыны, уӕд сӕ бон бынӕттон администрацийы дуар бахойын нӕ вӕййы. Сентябры мӕй мӕнӕн иу ӕмбырд уыди, ӕндӕр ӕм ничи вӕййы. Мӕ горӕты ардӕм фӕнд кӕ, фарстатӕ та бирӕ. Ер мӕнӕ донӕй тыхсӕн донӕй, ӕмӕ далӕ хорзгӕ ардӕм дон хӕсс. Иу хорзӕх сыл ӕрцыди ӕмӕ йыл тынг бацин кодтой, сӕвӕрдтой сын телыхъӕдтӕ. Ӕхсӕв рацӕугӕйӕ, уӕд иу афон йӕхӕдӕг ссудзы, уӕдӕ та бонырдӕм йӕхӕдӕг ныххуыссы. Мӕнӕн хъӕуы цалдӕр иннӕмӕ. Ӕнӕуи дӕр зын уавӕры нӕ хъӕуынгтӕ нын кӕд федтат, хохаг куыд вӕййы, афтӕ дуртӕ, фӕлӕ ныр рухс вӕййы уӕддӕр. Адӕммӕ фарстатӕ бирӕ. Кӕд нымадӕй гыццыл сты, уӕддӕр цӕрынӕн агурынц ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Челдыты Зӕринӕ, Козаты Зауырбег, Галуаты Азӕмӕт, телекомпани Осетия-Ирыстон. Ӕнцон ӕрмӕг нын нӕ рауади, раст зӕгъгӕйӕ, стӕй нӕ уацхӕссӕг куы рцыди йӕ уӕллаг комӕй, уӕд афтӕ загъта, банкъардтон, дам, зӕгъгӕ, адӕм ӕппындӕр разы кӕй не сты хъӕуы хицауӕй, уый. Стӕй мӕнӕ цы ӕхцайы кой дӕр ракодтой, йе уый тыххӕй дӕр сӕ бамбарын фӕнды ӕмӕ сӕрмагондӕй уый тыххӕй банхъӕлмӕ кастыстӕм, цӕмӕй нӕм дӕр бацӕуай ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ адӕмӕн бамбарын кӕнай. Афтӕ зӕгъынц, ома мӕнӕ стыр ныхасы фӕзы хъӕугӕ дӕр нӕ нӕ кодта, зӕгъгӕ, ӕхца сӕмбырд кодтой, адӕмӕй ӕмбырдгонд ӕрцыдысты, иннӕ хца цы фесты, зӕгъгӕ. Та вообще уыцы фарстӕн дӕм дзуаппмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц? Администрацийы сӕргълӕууӕгӕй кусын ӕртӕ азы ӕмӕ фондз мӕйы. Кусын куы нӕма райдыдтон, уӕддӕр ӕз мӕхӕдӕг уым райгуырдтӕн, уым схъомыл дӕн. Хъӕубӕсты адӕм куыд цӕрынц, цӕмӕй тыхсынц, цы сын мӕ бон скӕнын у, ууыл-иу арӕх ахъуыды кодтон. Уже хъӕусоветты сӕрдар ӕви администрацийы хицаумӕ ӕвзӕрст куы рцыдтӕн, уӕд депутатты заседани, фыццагдӕр заседани куы уыди, уӕд куы рбадтыстӕн, уӕд цӕмӕй тыхсынц адӕм, цы нӕ бон скӕнын суыдзӕни, уыдоныл ныхас кодтам. Алы азы райдайӕн дӕр социальный паспорт хуыйны ӕмӕ Ерманы афтӕ куы загътаиккам, что значит, газификация сельского поселения, уый мах бон скӕнын нӕу, махмӕ ахӕм фӕрӕзтӕ нӕй. Мах почти 90% дотационный стӕм. Ӕмбырд нӕхимӕ ницы, нӕхимӕ уавӕртӕ бирӕ нӕй. Депутаттӕ фӕнд рахастой ахӕм фӕнд. Нӕ бон цы скӕнын бауа, ууыл ба ну, проголосовать. Мӕ ӕрывӕрдта ӕртӕ фарстайы. Значит, фарстатӕ уыдысты ахӕмтӕ. Капитальный ремонт административного здания уый бахаста депутат Караев. Афтид административный здание нӕу, фӕлӕ социальный центр хуыйны. Уым ис библиотекӕ, уым ис клуб, уым ис ФАП, уым ис администраци. Депутат Гасинов бахаста ахӕм фарста привести в порядок административный центр, убрать незаконные строения. Ӕртыккаг фарста, ӕртыккаг предложение уыди в селении Дунта привести в порядок центр села, мӕнӕ йе цы ныхасӕй зӕгъынц, ууыл. Фыццаг предложение... Ома, се ппӕты дӕр уый тыхсын кодта, цӕмӕй дзы ныхасы фӕз саив кӕной. Уӕртӕ чи загъта, цӕмӕн хъуыди, зӕгъгӕ, уый алы сходы дӕр ныхас алы сходы дӕр-иу Хъыбызты Кимӕ ныхас уымӕй райдыдта. Дӕлӕмӕ ӕркӕсут, дымты астӕу нӕ хъӕуы ныхас цыхуызон у. Ныхас та цӕмӕ хуыйны? Раздӕр фылдӕр адӕм дзы куы уыди, колхозтӕ дзы куы куыстой, уӕд-иу асы лӕгтӕ уырдӕм ӕрӕмбырд сты ӕмӕ-иу сӕ фӕндтӕ уым рахастой. Ӕмӕ уыди тынг сыгъдӕг вот мӕхӕдӕг ӕй хорз хъуыды кӕнын, куыд сыгъдӕг уыди, уый. Уӕд адӕм дзы къаддӕр цӕрын куы райдыдта, колхозтӕ дӕр фехӕлдысты, уӕд сси ну, фосдон, фаджысдон. Уымӕй раст загъта Ким, нырӕй иннӕрдӕм дзурынц, фӕлӕ уӕд та дӕлӕ ныхас цы хуызӕн у, дӕлӕ ныхас цы хуызӕн у. Ӕмӕ уый та уымӕ гӕсгӕ ӕркастыстӕм, нӕ бон цы скӕнын бауыдзӕни. Фыццагдӕр хъуамӕ административный административный здание алыварс бафснайдтаиккам, ӕмӕ дзы сквер скӕнӕн, зӕгъгӕ, ахӕм решение рахастам. 2017 азы нын дыккаг бынат ӕрцахстам лучшее горное поселение, зӕгъгӕ, мӕнӕн фӕрӕзтӕ радтой 200 мины. Уыдон уыцы 200 минӕй хъуамӕ скодтаиккам махом сквер. Уый къӕмынты? Къӕмынты. Ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕмтӕн дӕр ӕрбацӕудзыстӕм. Мӕ дзы кӕйдӕр саратӕ незаконное строение, кӕйдӕр саратӕ контейнертӕ лӕууынц, ӕмӕ Сашӕимӕ фӕныхас кодтам. Нӕ бонӕй афойнадыл сыгъд кӕнын нӕ баци. Мӕнӕ цалынмӕ решение суда ӕрӕджы уыди, чтобы этот снять это незаконные строения, чтобы мы смогли приступить к работам. Ома цӕмӕй администрацийы алыварс фӕзуат бафснайат, уый тыххӕй уын уынаффӕ рахастой тӕрхондоны, цӕмӕй ӕнӕзакъон саратӕ айсой, растӕй бамбӕрстон? Айсой, растӕй бамбӕрстат. Фӕлӕ в законную силу еще решение не вступило. Уый нӕ бон кӕнын куы нӕ уыди, уӕд дыккаг фарста нын ӕвӕрд уыди дымты ныхас скӕнӕм. Дымты ныхас скӕнӕм, зӕгъгӕ, нӕм адӕмы фӕрӕзтӕй адӕмӕн отчетгонд ӕрцӕудзӕни, куыстыл куы фӕуӕм, уӕд. Ис, ис район дӕр нӕм ӕхцайӕ фӕкасти, адӕм дӕр нӕм ӕхцайӕ фӕкастысты. Цы конд дзы рцыди, уый ӕвӕццӕгӕн, фендзыстут, кӕд ӕй равдисат, уӕд, цы ма дзы кӕндзыстӕн, навес, стъолтӕ дзы уыдзӕни, кӕм сӕ бон бауыдзӕни, чи дзы уа, кӕм шахмӕттӕй ахъазын, кӕм, ну, иумӕ абадын, кӕм цыдӕр. Бахатыр кӕн, ӕмӕ дзы цӕрӕг куы нал и, уӕд сӕ уыцы... Цӕуылнӕ дзы, афтӕ цӕмӕ фӕзӕгъынц, цӕрӕг дзы нал и. Мах куы ныццыдыстӕм, уӕд ма дзы, мӕнӕ уӕхӕдӕг дӕр ӕй федтат, уыцы иу адӕмӕй истам интервьютӕ, уыцы иу адӕмӕй Ӕмӕ сӕм уыцы иу адӕмӕй фӕисут, уыцы иу адӕмӕй цӕмӕ исут? Цӕуылнӕ дзы и Байсогъуырты Зинӕ ӕмӕ Сергей? Уыдонмӕ искуы бацыдыстут Хъыбызты Трафин иом вӕййы, Джеджеты Тельман иом вӕййы, уыдонӕй цӕмӕ уыцы иу адӕмӕй фӕисут? Уый раст нӕу. Сӕрды бирӕ адӕмӕй райстам, уӕд дзы фылдӕр адӕм уыди, уымӕн ма чи фосы куыст кодта, чи ндӕр. Ныр-иу хӕдзӕрттӕм куы бахаустой, уӕд-иу уыдысты ӕхгӕд. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, уыцы стыр ныхасы фӕзы ӕхца кӕдӕм ацыдысты ӕмӕ куыд ацыдысты, уый, ӕвӕццӕгӕн, кӕд районы разамындимӕ хъӕуы ныхас кӕнын, адӕмимӕ иумӕ. Уыдоныл отчет ну, бюджетный фӕрӕзтӕ дзы сразы иууыл уже уый лӕмбынӕг проверкӕгонд ӕрцыди. Адӕмы фӕрӕзтӕ дзы суыдзӕни, конд куы фӕуа, мӕнӕ июнь, июль, лето мы запланировали, уӕдмӕ конд фӕуыдзӕни, уӕд ӕй алчидӕр фендзӕни, фӕрӕзтӕ кӕдӕм ацыдысты, уый. Стӕй дзы фӕрӕзтӕ чи радта, уыдон дӕр цалдӕр адӕймагӕй. Цалдӕр адӕймагӕй особо хочу отметить Байсоуты Зозыкъойы чызг Эльза, Иордан радта 30 тысячу. Кӕд мӕ та телефон Мӕскуыйы вӕййы ӕмӕ ӕрбадзуры, исты куы кӕнат, уӕд ма мын фехъусын кӕнут ӕмӕ истӕмӕй феххуыс кӕнон, зӕгъгӕ, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Люся, мӕ уд афтӕ цӕуыннӕ бакӕнут, цӕмӕй дзы мын ахӕм ныхӕстӕ ма уа, нӕ? Уымӕн мӕ уыдон-иу дзурынц, ды та ӕндӕр хабӕрттӕ. Мӕ цӕмӕй кӕрӕдзийы хуыздӕр бамбарат, уый тыххӕй иумӕ цӕуыннӕ аныхас кӕнут? Тӕккӕ ма уын цӕмӕ дын ӕй зӕгъын, мӕнӕ нӕ программӕ абон уыдзӕни, зӕгъгӕ, уӕллаг комыл дзурдзыстӕм, уӕд социалон хызты равӕрдтам нӕ программӕйы анонс кӕй фӕхонынц, уый нӕ, уымӕ кӕсут ахӕм программӕмӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы уым адӕм фыссынц, бонӕй уӕхицӕн дӕр бон фенын у. Ӕмӕ дзы ахӕм ныхӕстӕ фыссынц адӕм. Афтӕ нӕм кӕсы, цыма Уӕллаг коммӕ йӕ цӕст дӕр ничиуал дары. Ӕртӕ хъӕуы мидӕг иу дукани дӕр нӕй, дон нӕй, адӕм сӕ хӕдзӕрттӕй лидзынц. Иннӕ фыссы, дзӕнӕты бынат сафтиди, бынӕттӕ заууатмӕ рцыдысты. О, фыццаг уал уӕд ацы хабӕрттыл ӕрныхас кӕнӕм. Цӕмӕ фыссынц уӕд афтӕ? Цӕмӕ фыссынц, чи ныффыста, уыдон федтон. Магкатӕй сты, мӕнӕ кӕй саратӕ иуварс кӕнын кӕнын, кӕимӕ мын рауади, ныффыстой уыдон. Ӕз сӕ мӕхӕдӕг хорз бакастӕн. 2000, после 2000 года Ортӕ Галиаты хъӕуы иу цӕрӕг дӕр нал уыди. Иу къорд азы. Абоны боны Галиаты цӕры фондз полноценный бинонтӕ. Ӕмӕ дзы крупный рогатый Галиаты тыххӕй, о, такой уый тыххӕй нӕмӕгӕй ӕрдзурдзыстӕм, уый дӕр нӕм уыдзӕни. Фӕлӕ Батрадз, дӕумӕ фӕнды бафӕрсын, ер ацы уавӕры фыццаг хатт нын нӕу ацы хабар, ацы хъуыддаг, уымӕй размӕ ма куы ныццыдыстӕм, 2010 азы уыдыстӕм ма Уӕллагкомы, Уым дӕр адӕм афтӕ дзырдтой, ӕмӕ, дам, нӕм каст нӕй, зӕгъгӕ. Цӕмӕй уавӕр банывыл уа ӕмӕ адӕм дӕр фӕсабырдӕр уой, сымах уыцы уавӕры тыххӕй зонут ӕрмӕ ахӕм ныхмӕлӕуддзинад дзы? Фыццагидӕр ма райарфӕ кӕнун фӕндуй сумах телекомпанийӕн, уой туххӕн ӕма уордӕмӕ ке рбацудайтӕ ӕма мӕгур адӕммӕ ке ркастайтӕ ӕма ке истайтӕ, удта дуккагӕй ба райарфӕ кӕнунмӕ фӕндуй мӕнӕ ачи передачи ке скодтайтӕ ӕма нӕмӕ ке фӕдздзурдтайтӕ, уомӕй. Ма Хуцау саразӕд. Нур ба мӕ дзӕуӕн фӕндуй Галиат Къӕмунтӕ ма Дунтӕ етӕ уӕхӕн рауӕн нцӕ Уӕллагком хуннуй нӕмӕ. Ӕвӕджи Ирӕфи райони мӕнмӕ гӕсгӕ, может, рӕдуйун, фал еу рӕсугъддӕр бунат ка е. Ирӕфи Дигоргоми ба Дигоргом ба рӕсугъдӕй ӕгас ком дӕр, фал е ба уӕлдай рӕсугъддӕр ӕй. Ма мӕнӕ имӕ ку ссудтӕн, выбортӕ ку цудӕй, выборти фӕсте. Уӕд куд фӕдзӕгъунцӕ, мӕ зӕрдӕ ба мӕгурӕй ку ркастӕн, адӕн си ке нӕбал ес, уомӕй. Адӕн ба си мӕнмӕ гӕсгӕ уомӕй нӕбал ес, ма Ирӕфи район идарддӕр район, ӕгас районтӕй дӕр, Мӕздӕг ма нимайы уомӕй. Аче Уӕллаг ком ка е ба Ирӕфӕн фӕстаг гъӕутӕ нцӕ, уӕллаг гъӕутӕ нцӕ, бӕрзонддӕр гъӕутӕ ка нцӕ, етӕ нцӕ. Ма си уомӕ гӕсгӕ цард хъӕбӕр зин ӕй. Фӕндаг дӕр уонӕмӕ уонӕй лӕгъуздӕр некӕмӕй. Ма сӕмӕ кастӕр нӕ цудӕй, нур дӕр сӕмӕ ӕнхӕст нӕ цӕуй, цума сӕ байронх ӕнцӕ ӕгасӕй дӕр уотӕ уой хузӕн ӕнцӕ. Ма имӕ ку цӕуай, уӕд ӕрдзӕй рӕсугъд, хъӕбӕр рӕсугъд ӕй. Адӕн си ка байзадӕй, ка цӕруй, етӕ ба бӕрӕг цӕбӕл ӕй, хъӕбӕр зин уавӕрти ке цӕрунцӕ нур дӕр уомӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба си адӕн дӕр ечертӕ гъӕуемӕй ӕгасӕй минкъийдӕр некӕми балес, уордӕги рацудӕнцӕ ӕгасӕй дӕр. Ма нур чидӕр ку дзорӕн, куддӕр ку дзорӕн, уӕддӕр ечи уавӕри ке цӕрунцӕ, уоми мах ӕгасдӕр фудгин ан. Район дӕр, гъӕуи хецау дӕр, республики хецауад дӕр кассӕмӕ ке нӕ цудӕй уоми. Нур сӕмӕ хецау, республики хецауади хӕццӕ дӕр дзурдтан, ма сӕмӕ гъӕуама уӕлдай каст уа. Мӕнӕ фиццагидӕр фӕндаг удта, мӕнӕ куд загътан гази хабӕрттӕ, фал бабӕй уоми дӕр ечи фӕндаг хунгӕ дӕр уотӕ кӕнуй. Мацута проект такой был. Мацута Комарт с ответвлением Галят, то есть Галят ма уой фӕсте цӕудзӕнӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба ачи адӕм уӕддӕр сӕмӕ байгъосунмӕ, ма сӕ зӕрди чи фӕндӕнттӕ ес, уонӕмӕ ма сӕмӕ сходз кодтан ма фӕццудан. Мӕнӕ ами раст зӕгъун, раст, раст дзорун гъӕуй ма Белла алкӕддӕр мӕмӕ цудӕй активно. Курдта гъӕуӕн ести ӕнхус, дони хабар дӕр, нади хабар дӕр, мӕнӕ ке дзурдтонцӕ, алкӕчи дзол дӕр нӕ фӕууидзӕг, тукӕнттӕ си нӕ косунцӕ, уой туххӕй дӕр мин дзурдта, ма сӕбӕл алкӕддӕр ди кӕнӕн. Батраз хатыр, тӕккӕ нӕ программӕйы ӕгъдау афтӕ у, мӕнӕ нын хӕс фӕуромын хъӕуы, тӕккӕ йӕ адарддӕр кӕндзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, программӕ комӕй-коммӕ дарддӕр кӕны йӕ куыст. Ныхас кӕнӕм Уӕллаг комы хъӕутыл, Дымтӕ, Къӕмынтӕ ӕмӕ Гӕлиатыл. Батрадз, ӕрдӕбон нӕ ныхас фӕурӕдтам доны хабарыл дӕр, фӕндӕгты тыххӕй дӕр, дукани саразын тыххӕй. Еу цы хъуыддӕгтӕ фӕлыг кӕныс, зӕгъыс, администрацийы хицау Цопанты Люсяимӕ. Куыд цӕуы куыст ууыл, Доны уавӕр дӕр ныртӕккӕ риссаг у хъӕуы. Дони уавӕр ныртӕккӕ ку рахъӕртӕн, ну я мӕнӕ ма мӕ дууӕ загъди зӕгъун фӕндуй. Ма Люсевич фарстатӕмӕ, Белаевич фарстатӕмӕ алкӕддӕр ахид цудӕй удта дзоргӕ дӕр айдагъ администраци районмӕ нӕ, фал республикӕмӕ дӕр. Фал удта Белан загътон, давай ма сходти скӕнӕм, ма сходти адӕммӕ байгъосӕн. Айдагъ ечи гъӕути нӕ, фал ӕгас гъӕути дӕр кодта. Ма мӕ дессагӕн ку ссудтӕн, уӕд сходмӕ. Сходмӕ баскодтан, мӕ хӕццӕ берӕ адӕн иссудӕй, прокурор, начальник полиции, удта ӕгас службӕтӕ дӕр еу дӕсӕ ма инсӕй адтан. Ма фарстатӕ гъӕуама адӕм махмӕ лӕвардтайуонцӕ. Фал ӕгас фарстатӕ дӕр адтӕнцӕ Белламӕ. Белламӕ лӕвардтонцӕ фарстатӕ, е уотӕ конд цӕмӕн ӕма цалдӕр хатти сходмӕ ходӕг ӕрурамена машин зӕгъинӕ. Белла уӕгъӕй хецау. Белла ма алкӕддӕр бонӕй фарста дӕттун. Нур ба мах аухӕн берӕ беремӕ исцудан, цӕмӕй фӕсумах фарстатӕ районмӕ, районмӕ ка хауй, уони цӕмӕн ниллух кӕнӕн, там республиканские службитӕ. Ма нӕмӕ махмӕ дӕттетӕ. Ма махмӕ ечи фарстатӕ нӕ лӕвардтонцӕ, фал ӕгасей дӕр дзурдтонцӕ Белле, Белле туххӕй. Белле гъаст кодтонцӕ, мӕнӕ мӕ фарсмӕ бадуй, ма не зӕгъун, ма вот мах ечи фарстабӕл Белли хӕццӕ берӕ дзурдтан, уотӕ цӕмӕй, цӕмӕ кӕнунцӕ уотӕ. Ма Белла зӕгъидӕ, кадр мӕ нихмӕ дзоруй, кадр фӕкъкъуӕртӕнцӕ ма фӕндуй сӕ цӕмӕй зрандӕуон уомӕй, ма уӕд беллӕн загътон, атӕн бурд адӕн нӕ нцӕ, адӕммӕ давай байгъосӕн, ма адӕни куд фӕндуй, уотӕ скӕнӕн. Кӕд е раст нӕ уодзӕнӕй, уӕддӕр сӕмӕ байгъосун уой туххӕн ӕма ечи адӕн уоми ка цӕруй, етӕ ӕвӕдзи зонунцӕ куд хуӕздӕр ӕй ма куд лӕгъуздӕр ӕй уомӕй. Ма кӕмидӕрти сарази беллӕмӕ хӕццӕ, кӕмидӕрти ба не сарази. Уӕхӕн фарста си адтӕй. Мӕнӕ донбӕл ке зӕгъетӕ ба, Ещи устур проблемӕ дон. Уой туххӕн ӕма мах ӕгасӕй дӕр зонӕн, ӕнӕ донӕй цард нӕййес. Алкӕддӕр адӕн цӕриунцӕ дон кӕми уидӕ, уоми. Машин цӕмӕй сӕ фарстатӕ донӕй искӕнӕн, ниллух кӕнӕн нур дони хабар, уой туххӕй Министерство жилищно-коммунального хозяйства ке хонунцӕ, уони туххӕй ба дзубанди кодтан сӕ хӕццӕ, цӕмӕй сӕ еу хатт дзӕбӕх ниллух кӕнӕн ма уже окончательно куд уа, уой туххӕй сӕ цӕмӕй айдагъ ечи гъӕутӕ нӕ, фал иннӕ гъӕути дӕр программӕ скӕнӕн ма син федеральный программӕ республиканский ӕхцатӕй цӕмӕй скӕнӕн ечи дони хабар, уой туххӕй сӕ хӕццӕ дзурдтан, цӕмӕй проекттӕ скӕнунцӕ. Нуртӕккӕ ечи гъуддӕгтӕ конд цӕунцӕ. Фал си временно бал ке гъӕу ке кӕнун гъӕуй ба, бели хӕццӕ дзурдтан, кӕд гъӕуй, уӕд бал временный искӕнджан республики хецауад дӕр нӕмӕ фӕккӕссӕнӕй, ма бал временно цалдӕр мечустур программӕ цӕуа, вот ма бал цӕмӕй ӕнӕдонӕй адӕм ма уонцӕ уобӕл. Батрастака бӕлвырддӕр цавӕр къахдзӕфтӕ скӕндзӕни район дӕр, республикӕ дӕр доны фарстайы тыххӕй Уӕллаг комы, фӕлӕ уымӕй размӕ сымахӕн ныртӕккӕ байхъусын кӕнын, стӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр уымӕй размӕ 2010 азы нын Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Алыксандр цы загъта, уый тыххӕй, доны тыххӕй. Цаифта уӕдӕй абонмӕ бакӕсӕм ӕмӕ та фӕстӕ ныхас кӕндзыстӕм. Дууӕ анзи размӕ ечи гъӕуи цӕргутӕ къӕмунтӕн дон цӕуӕн хӕтӕлтӕ ка етӕ бамбудӕнцӕ, нӕбал бастӕнцӕ ма си дон сӕмӕ ӕппундӕр нӕбал адтӕй. Ма вот нӕ республики хецауадӕ ка есин равардта ечи администраци ка уомӕн цуппарсӕдӕ ма ӕрдӕг миллион мин суми, цӕмӕй ма хӕтӕлтӕ балхӕдтонцӕ, сӕхуӕдтӕ байархайдтонцӕ ма си дууӕ километри ма цуппарсӕдӕ метри аййевдӕр цудӕй и хӕтӕлкай и дон ӕрбауагътонцӕ. Фал имӕ нӕ куд загътонцӕ, зумӕг дон минкъийдӕр кӕнуй, ма нӕ фӕффагӕ кӕнуй, ма расӕлуй. Уомӕ гӕсгӕ ӕрӕги мӕнӕ сӕ администраций сӕргълӕууӕг Гокъоти Беллакай е ӕрбахаста, банимадтонцӕ, гъӕуи сход ку адтӕй, ӕмбурд сӕмӕ ку адтӕй, уӕддӕр ечи фарста ниввардтонцӕ, байнимадтонцӕ, цӕмӕй нӕуӕгӕй ма еума сауӕдонӕй бафтаунцӕ и хӕтӕлтӕмӕ дон фӕффулдӕр уӕдта къӕмунтӕн ахурфити чи хӕтӕлтӕ цӕуй, уоми дӕр ӕййевуйнаг гъуддӕгтӕ ес. Сӕ зӕрдӕ дарунцӕ, мӕнӕ еристӕ фӕууй хуӕздӕр поселени ке фӕххонунцӕ, уоми архайдтонцӕ ачи Галиати адӕм дӕр ма ниййахӕстонцӕ дуккаг бунат, машин зӕрдӕвӕрд ес, сӕ хуӕрзеуӕг кай, уомӕй дӕр байархайдзӕнцӕ еститӕ саразунбӕл. Ерӕй куд зонын, афтӕмӕй уыцы чи фӕуӕлахиз вӕййы, уыдонӕн раттынц ӕхцайы преми, нӕ? 200 000 сомы. Ӕртӕсӕдӕ, ма сӕдӕ. Ма сӕм нӕма бафтыдысты нырма уыцы ӕхца? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕма сӕм ӕрбахӕрдтӕн дзӕгъӕл. Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй тагъд рӕстӕги сӕ райсдзӕнцӕ. Ма ды зоныс, цӕуыл сӕ хардз кӕнинаг сты? Е ба гъӕуи цӕргутӕ куд баунаффӕ кӕнунцӕ, фал мӕмӕ уотӕ кӕсуй, цума мӕнӕ дон, донмӕ раздӕхдзӕнцӕ ма сӕ дони уавӕртӕ фӕххуӕздӕр унцӕ. Нур ба мах дӕр лӕдӕрӕн идарддӕр хечи гъӕутӕ ка уомӕй цӕмӕй сӕ кустуӕттӕ уомӕй идарддӕр кӕнунцӕ, уомӕ уотӕ кӕсуй, што мӕнӕ рагондӕр гъӕутӕ Галиат кай е рӕсугъд бунӕттӕ ма туристтӕ уордӕмӕ цӕмӕй цӕунцӕ, уомӕй. Дыууӕ доны уавӕр дзы нӕ фӕхуыздӕр и, куыд фехъуыстам, афтӕ. Батрадз дзырдтай, пълан скодта, цӕмӕй рӕстӕгмӕ уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ ивд ӕрцӕуой. Ерма нын ӕй уӕд бӕлвырддӕр зӕгъ, Уӕллаг комы цӕрджытӕм кӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсой Уӕллаг комы цӕрджытӕ, цӕмӕй сӕм дон ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуа, уый кӕд уыдзӕн? Цӕмӕй нӕкъуылымпы уа, уый тыххӕй йын загътон, стыр программӕ мӕнӕ Мижикы хай программӕты кондмӕ цалынмӕ не рцӕуынц, уӕдмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ зумӕгдӕр уалдзӕгдӕр куыд коса изин скӕнай. Фал нуртӕккӕ цӕмӕй уӕддӕр дон уа, мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, цалдӕнмӕ устур программӕ кӕнуй, уоми чи гъӕуй, уой туххӕй ба Белла мӕнӕ сӕмӕ на строительтӕ рарвиста ӕма ӕркӕсӕнтӕ ма чи гъӕуй, уони скӕндзӕнцӕ ма банимайдзӕнцӕ ма мах райони хъауритӕй дӕр ӕртӕ гъӕуи цӕмӕй дон уа, уой скӕнджиан ма уобӕл байархайджиан. Ӕрмӕст нӕ гъӕуй, цӕмӕй етӕ конд ӕрцӕунцӕ, уомӕ чи гъӕуй, чи бакӕнун гъӕуй, уой цӕмӕй сӕ зӕгъонцӕ, уой туххӕн ӕма ес уӕхӕн хӕдзӕрттӕ, зумӕгдӕр уалдзӕгдӕр уоми ка цӕруй. Мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, еу гъӕуи цӕргутӕ ка етӕ. Мабал уонӕн конд куд ӕрцӕуа, уотӕ. Удта си фӕууй мӕнӕ уолӕфунмӕ ка цӕуй, етӕ ма уолӕфунмӕ ка цӕуй, етӕ уже дуккагедӕр фарста ӕнцӕ. Фиццагидӕр уоми ка цӕруй, уонӕн сӕ царди уавӕр рӕвдзӕдӕр куд ӕма особенно мӕнӕ куд зӕгъӕн, уотӕ ӕнӕдонӕй бацӕрӕн нӕййес, мӕ фарста лухгонд куд ӕрцӕуа. Уой ба нуртӕккӕ нӕхе бон дӕр ӕй исаразун, ма мӕнӕ Байбыл архайджан Белли, Белли хӕццӕ уобӕл дзурдта, Майбыл цӕй кӕнджан, уой чи гъӕуас кӕнун, уой. Мах та хонӕм Люся, уымӕн паспортмӕ гӕсгӕ дӕ бафарстам Люся дӕ Ӕмбӕлы доны тыххӕй дыууӕ ныхасы зӕгъон. О, так вообще. Дымты дон ӕрлӕууыди январы январы астӕу. Дымты дон дымты дон алкӕддӕр вӕййы. Дон нӕй, дон нӕй, цӕмӕ кӕнут, ӕз ӕй не мбарын. Цӕмӕ ӕрлӕууыди, уый дӕр уын зӕгъдзынӕн. Дыууӕ раны, зымӕгон дыууӕ раны ну, ныссалди, мӕ фӕндагыл рацӕуӕн нал уыди. Уымӕ гӕсгӕ уӕртӕ кӕцӕй ӕрбацӕуы, нам пришлось разъединить. Уый тыххӕй ӕмӕ уынгтӕ дон цыди ӕмӕ уынгтӕ ныссалдысты. Йе рцалынмӕ фӕхъарма, куы фӕхъарма, уӕд ын скӕндзыстӕм капитальный ремонт. Дымты дон нӕй дон, нӕй афтӕ. Ну, мӕнӕ афтӕ рауади ацы аз, йеддӕмӕ фарон, иннӕ алхатт дӕр дзы вӕййы. Мӕнӕ дзургӕ дӕр ацы аз ӕрбакодтой ахӕм риссаг фарста нӕм и, зӕгъгӕ. Вот январы астӕу куы уыди, уӕд сами отсоединили. Уый тыххӕй ӕмӕ. Уынгтӕн цӕуын райдыдта ӕмӕ хуыздӕр фос хаугӕ кодтой ӕмӕ йын хуыздӕр гӕнӕн нӕй. Къӕмынты доны тыххӕй зӕгъдзынӕн, Къӕмынты дон фарон зымӕг нӕ ныссалди, фарон круглый год уыди, ӕвӕццӕгӕн доны фылдӕр уыди уӕлийӕ дӕр каптазы, фӕлӕ дон уӕртӕ Махъоты Алик куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ дон куыд фӕкъаддӕр вӕййы, уӕд йӕ бон уӕлӕмӕ ссӕуын нал вӕййы ӕмӕ асӕлы трубӕй. Уый тыххӕй мах сфӕнд кодтам дыууӕ источникы баиу кӕнын ӕмӕ дон фылдӕр уа, зӕгъгӕ, йе специалисттӕ районӕй дӕр мын загътой, специалисттӕ дын ратдзыстӕн ӕмӕ йын ӕркӕсдзыстӕн ӕмӕ уый дӕр конд ӕрцӕудзӕн. Галиаты та постоянно дӕр ис дон. Нӕ зонын, ис ахӕм хъӕутӕ, что дзы вообще дӕр дон нӕй, ортӕ иннӕ районты дӕр фехъусын. Махмӕ ис дон, мӕнӕ йӕ ӕрлӕууыди. Ну, ӕрлӕууыди мӕ уый тыххӕй ӕрбадзырдтой. Зӕронд адӕмӕн зын цӕуын у, донмӕ цӕуын ӕмӕ уӕлӕмӕ мӕ уый тыххӕй сӕ хъаст схастой. Уӕдӕ ма уыдон дӕр кӕмӕ бахъаст кодтой? Дӕуӕн фехъусын кодтой сӕ фарстайы тыххӕй? Ӕз мӕхӕдӕг уым уыдтӕн, цӕмӕ мӕм хъусын Цӕмӕн зӕгъынц, уӕдӕ афтӕ сентябрӕй нырмӕ мах нӕ хъӕуыхицау нӕ Сход нын уыди октябры. Кӕд ма Ким хорз хъуыды кӕны, уӕд ноябры Кимимӕ иумӕ фембӕлдыстӕм ӕмӕ уӕлмӕрдты хабӕрттӕ кодтам. Иу та афтӕ дӕр уыди, ӕмӕ мӕ къӕмынтӕй дымтӕн йӕхӕдӕг ӕрласта. Вӕййы бацӕуын ӕмӕ мӕ иу хатт хъӕутыл обход скӕнын. Куы бацӕуон мӕ сельсоветты куы бадон, уӕд уымӕй ницы и. Ӕз мӕхӕдӕг сыл азилын, куыд нӕ вӕййын, уӕдӕ кӕм вӕййын. Куы районы вӕййын, куы горӕты вӕййын, уым куы бадон, уӕд мын хъӕуы хабӕрттӕ ничи кӕндзӕни. Ер мӕнӕ 12 постановлени мин районы скодтой, 12 объекты учет ӕрӕвӕрдтон, уӕлмӕрдтӕ, кувӕндӕнттӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ мын район радтой, тынг стыр бузныг сын. Уыдӕттыл зилын нӕ хъӕуы. Ӕз уым бадгӕйӕ уыдӕтт уыцы хабӕрттӕ нӕ кӕнин. Ома, Люся бахатыр кӕна, афтӕ ма банхъӕлмӕ мӕнӕ скӕстӕр мӕ зондамонӕн Хуыцау бахизӕд уымӕй нӕ, фӕлӕ нӕ уый ӕрдын ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыды кӕнын. Ма цӕмӕй адӕмы знӕтдзинад дӕр фӕкъаддӕр уа, уый тыххӕй дзырдӕн зӕгъӕм, ахӕм гӕнӕн нӕй скӕнӕн, ӕмӕ сын загътат, мӕнӕ йӕ ахӕм бонты, сӕрмагонд бонты ӕз уыдзынӕн администрацийы, мӕ графикмӕ гӕсгӕ, ома сӕрмагонд график. Мӕ кӕмӕ цы фарстытӕй, уыдон ӕрбацӕуӕд йе уыцы бон, йе уыцы рӕстӕг уыцы фарстытимӕ. Ахӕм уавӕр дзы уавӕр дӕр дзы ис, афтӕ дӕр уыди, ӕмӕ уӕдӕ дӕ дуарӕй дӕр ничи рбакӕсдзӕни. Бадзурынц телефонӕй, мӕн хъӕуы справка составить, с доставкой на дом. Мы Уӕд та уӕд цӕрджыты дӕр сӕхи хуыздӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы, кӕрӕдзи цӕмӕй бамбарат, уый тыххӕй цавӕрдӕр иу хъуыдымӕ ӕрцӕуӕд. Иннӕ фарста та дуканийы хъуыддаг. Йе афтӕ зӕгъынц дымты цӕрджытӕ, ома уӕд та нын автолавкӕ куы уайд, мӕнӕ машинӕ цӕугӕ дукани кӕй фӕхонынц, ӕмӕ цавӕрдӕр продукттӕ мах ӕвӕццӕгӕн заказ кӕниккой, уыдонӕн ӕмӕ сын рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ласиккой. Ерзулы хабар дӕр фехъуыстам, къуыри сӕм иу хатт ссӕуы. Ӕз еу цы хӕс мӕхимӕ исын, автолавкӕ сын цы ласдзӕни, уый сын ӕз ласын, къуыри сӕм иу хатт дзурдзынӕн, кӕй у цы хъӕуы, ӕмӕ сын сӕ заказтӕ мӕхӕдӕг баласдзынӕн, ӕмӕ сӕ мӕхимӕ фысдзынӕн, чи дзы цы заказ кодта, уый. Ӕмӕ йын конд куы не рцӕуа, уӕд-иу ахъаст кӕнӕнт. Хорз, хорз хъуыддаг. Мӕхӕдӕг сын ласдзынӕн, автолавкӕ уырдӕм нӕ цӕудзӕни, Цӕуылнӕ уый дӕр дын зӕгъдзынӕн, йӕ бензин аргъ дӕр может ӕмӕ нӕ бакусдзӕни. Мӕн та мӕ куысты фӕдыл уӕддӕр уырдӕм дӕр цӕуын, горӕтмӕ дӕр цӕуын, районы центрмӕ дӕр цӕуын. Къуыри иу хатт исдзынӕн сын заказтӕ ӕмӕ сын мӕхӕдӕг ласдзынӕн. Баныхас кодтам, Батрадз, уый ӕнӕзакъон хъуыддаг нӕ уыдзӕни? Нӕ уыдзӕни уый туххӕн ӕма мӕнӕ сход ку адтӕй робол дзурдтан автолавка, мӕнӕ куд зӕгъуй, уотӕ уордӕмӕ цӕмӕй цӕуа, уомӕй нуртӕккӕ ӕгасдӕр коммерцибӕл косунцӕ. Раздӕр автолавкитӕ адтӕнцӕ, уобӕл дӕр дзурдтонцӕ, етӕ райпотребсоюз, ӕндӕртӕ адтӕй нур нӕбал ес, фал нуртӕккӕ цӕмӕй уордӕмӕ цӕуа, уой туххӕй ба си адӕн ӕлхӕнӕг уойбӕрцӕ нӕ еуӕртӕ цӕмӕннӕ ес, е дӕр бӕрӕг ӕй, дзурдтан ибӕл адӕн си минкъий иссӕнцӕ ма ма уоми дӕр сходти белӕ загъта, мӕмӕ ӕрбацӕуайтӕ ма мин зӕгъайтӕ, список ниффинсиайтӕ ма ин сӕ исласдзӕн. Ма сходти, мӕнӕ куд зӕгъуй, октябри уӕд уобӕл рахецӕнӕн, Белла уой кӕндзӕнӕй. Мӕмӕ раст зӕгъгӕй, Беллӕн хецӕн дӕр фӕдзӕгъун Галиати хӕлӕйттӕ къӕмунтӕй, дунтӕй адӕн ӕрцӕунцӕ, ахед фӕйди кӕнунцӕ ма фӕсиндзӕгъун уӕд уӕ хецауи хӕццӕ ма рцӕуайтӕ, гъӕуи хецауи хӕццӕ, цӕмӕй еумӕ зонуйтхӕн ӕма мӕнӕн Белла атӕ фӕдзӕгъуй сумах ба ӕндӕр хузи зӕгъетӕ. Ма уотӕ цӕмӕй ма уа, уомӕй кӕд кӕд фӕндуй, уӕд бабӕй мӕ фӕццӕудзӕнӕн, сходи скӕнетӕ, кӕд фӕндуй, уӕд беретӕ сечи гъӕутӕй цӕрунцӕ горӕти, ма уордӕмӕ хӕтунцӕ. Ма кӕд фӕндуй, дин горӕти скӕндзӕн, кӕд фӕндуй, дин райони скӕндзӕн, кӕд фӕндуй, уордӕмӕ ссӕуджиан, ку дин ӕнцондӕр ӕй мах уотӕ скӕнджиан. Мӕнӕ зонуй цӕугӕдӕр цӕмӕ сабати фӕккодтан, цӕмӕй адӕм уӕгъдӕдӕр уонцӕ, цӕмӕй ӕрцӕунцӕ, уомӕ цӕмӕй. Батрадз бахатыр ис ма нӕм иу ӕрмӕг Гӕлиаты тыххӕй, фӕлӕ нӕ йӕ зонӕм, равдисын ма нын ӕй нӕ бон бауыдзӕн ӕви нӕ, так нӕ режиссер мын афтӕ зӕгъы, ӕмӕ нал ӕй фендзыстӕм, зӕгъгӕ, Гӕлиаты тыххӕй. Мах ӕй равдисдзыстӕм ӕндӕр бон. Дзырд уын дӕттын, нӕ уын ӕй зӕгъдзынӕн, цӕй кой дзы цӕуы, уый. Гӕнӕнимӕ йӕ нӕ изӕртӕ иу ратдзыстӕм. Гӕлиат у ӕдзӕрӕг хъӕу, ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг дӕр загътай, ӕдзӕрӕг нӕ, фӕлӕ ма дзы иу адӕймаг царди афӕдз размӕ дӕр. Ныр дзы хӕдзарӕдтӕ сарӕзтой ӕмӕ дзы ис фондз бинонтӕ. Нӕ? Фондз бинонтӕ дзы цӕрын райдыдтой, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Иу хатт ма курын хатыр Гӕлиаты цӕрджытӕй гӕнӕнимӕ уыцы ӕрмӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, фӕлӕ нын нӕ рауади нӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Люся, зӕгъ-ма, иу адӕймаг дзы царди, ныр та фондз. Уый у тынг хорз, иттӕг хорз хабар. Хохаг хъӕуӕн цавӕр программӕмӕ гӕсгӕ ӕрцыди уыцы хъуыддаг, цӕмӕй сӕ басайдтат ӕмӕ уым цӕрын цӕмӕ райдыдтой? Цыбырӕй. Иу программӕмӕ гӕсгӕ дӕр нӕ фос дарынц, ӕрбацыдысты, сӕ фыдӕлты зӕхх уарзынц, ӕмӕ Ереусы фондз хӕдзарӕй дарынц 250-ӕй уӕлӕмӕ крупнорогатый скот. Мах Уӕллагкомы хуызӕн пастбище пастбище зӕххытӕ никуы Стыр бузныг. Рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, нал нын рӕстӕг. Нӕ телевизормӕ кӕстӕн зӕгъдзынӕн, абон не студийы мах ныхас кодтам Уӕллагкомыл ӕмӕ нӕ уазджытӕ уыдысты Ӕрӕфы районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Хидиты Батрадз ӕмӕ Гӕлиаты администрацийы сӕргълӕууӕг Цопанты Люся. Хъӕуы цард канд администрациты сӕргълӕуджытӕ йе та ӕрмӕст цард цӕрджытӕй аразгӕ нӕу, уый у иумӕйаг куыст. Ӕнӕзӕрдӕхудт ӕмӕ кӕрӕдзийӕ бӕрнондзинад домаг куыст. Сымах кастыстут программӕмӕ комӕй-коммӕ амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.